si Sandro. Galing siya school. Tayo ka, Sanbi. Ay, pakita muna natin sa'yo ka. Bayang magiliw. Bayang magiliw. Ito siningadan. Ano pa sa wala ka? Paaway galing. Upo down. Yan na yung box nila. Ang package. Wow! Gusto ni Sandro. Oh. Thank you, Jero. I love you. I love you, Jero. Ay, ikaw naman. Ikaw, sasabihin mo kay Jero. Thank you, Jero. Love you, Jero. Magaling na ako. Wow! Wow! Baby girl yan eh. Mia. Wow! Kay Migo! Sasabihin niya, thank you. Wow! Wow! Ito maganda na ito. Ay na, sure. Grab mo. Ah! Love ko to. Wow! Wow! Pim, pim. Benteng! Wow! Liwanag. Thank you. Saan ito lalagay, man? Salamat! Thank you, thank you, thank you! Salamat! Marami! Thank you, Tita Babet at Tita Janine. Toys na kami. Yun. Wow! Bye! Thank you! Thank you, thank you, thank you! Advance happy birthday!